Rohingya नौजवान, तुम्हारी है जरूरत। अराकान की रक्षा में सबको मिलकर करनी है मेहनत। हम हैं अराकान के सिपाही, अपनी माँ की रक्षा करनी है अब एक। Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Keén asó Rohingya báiyain? Gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, miyo gom así, miyo onorar bái Abdul Hái. Aijja DVR News or torfóttun onorar muntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Aijja 3 tarík September 2024, aijjar hóbor óilde Mongdu mari Mog bagiye sai sai Rohingya ókkolore baijjai norom gorí feredde, híin odda Butidongottú Rohingya ókkol nojuwan dóri dóri lizar godi híin ar Mongdu thoonottún Bangladecór héçake aiyédde hítarare edda zulum goredde híin odda ar Mog bagire terrorist hísabe mokoror goijjé dé yíanor babote hoiyum buli acá gorí. Foila sátot ziyán niki Mongdu thoon asé, yíanor Zammoinna ziyán niki asé, yíanor mari ikká uikká fara ókkolottún zaiyóre becá beci Rohingya ókkol sára loiyé hítarare Mog bagiye honó mikká niyoito goitto noder. Kintu 1 taríkor mari uggwá Rohingya endilla niyoille dé héçe becá beci mara dóra goijjé, ar duwá Rohingya ódode mas saite giyé dé héçe becá beci mara dóra gorónor zoriya moribar hálot óigiyoi buli hoiyóre yó hoiyé dé yíanore zanai. Ehá, zibá niki uggwá Rohingya Zammoinnattún niyoille héndilla zoruri hamolla buliyóre niyoille dé híba, zibar nam niki Muhammod Jubair, bafor nam Shamsul Hok, ar híba ziyán Cueza Auzur Háiyong Hali asé, yíanor uggwá Rohingya farattún sáriyóre Zammoinna hoóde héçe zai sára loiyé, íbattún kessú zoruri ciz asé, íinolla buliyóre endilla bazar zaibolla niyoille dé héçe Mog bagiye lof faiyóre becá beci mara dóra gorónor zoriya manúic íbar fiçór mari endilla becá beci zohóm ókkol óiye dé híinore dahá giyé, ar íbar matá tatá façi felaiyé dé yíanore yó dahá giyé. Aró ódode duwá Rohingyar endilla insánor no mare dé endilla mariyóre dat tat báñgi felaiyé, matá tatá façi felaiyé dé héndilla yó dahá giyé. Ar hítarar ziyán niki dañrar hóla asé, íinore yó saf goríyore, lati mari mariyore báñgi felaiyé hoódde yíanore yó zana giyé. Ar din Mog bagi ókkol asé, ítara berai dóriyore endilla átiyar loi fare, gucaiye fare, thénge fare, surir dhañth loi fare, endilla endilla maijjé dé híanore hóbor fa giyé. Ar hítara arekbar dunú zonore gola haçi felaibolla kucíc goillé yó zibá dhoóñr asé, íte no maijjé hoi eri diyé hoódde yíanore yó zana giyé. Ziyán niki Zammoinna asé, yíanor mari becá beci Rohingya ókkol endilla sára loiyé, ar sára loiyé dé zaga híinor mari endilla becá beci din bodin tará zulum ottasari ókkol bordac gorér, ar fúañti fúañti ziyán niki tará háiti loiti yó becá beci muckil, dabai ocúd ó muckil, ar honó ekkán biyaram óile dabai faiti tarálla becá beci musibotor zindigi zargói, ar hítarare Allaye gom goillé gorón, ar hítara honó ekkán rasta dabai ocúd goríbar, cekitsa goríbar rasta nái buli hoiyóre hoiyé dé yíanore zana giyé. Ar ziyán niki Rohingya ókkol asé, ítara hoódde Mog bagiye din bodin endilla ziyán niki Rohingya ókkolor honó rasta nái, háiti loiti mas sai óile hom az hom háiye nái, goi hálor mar mas saito zailé yó ziyán Mog bagi ókkol asé, hítara sai sitiyóre dóri endilla becá beci mara dóra goré hoódde yíanore yó zana giyé. Ar ziyán niki fara ókkol asé, fara híinor mari zimmadar ókkolore aniyóre sweet and sour hoóde ibáre yó gorábar, ze niki sweet and sour goríbolla, fotó maribolla no aiyé, ítare becá beci mara dóra goré hoódde yíanore yó zana giyé. Ar endilla zodi no aiyé dé ítare lof badde ói gile 3 mac ziyól buli hoiyóre Mog bagiye elan goijjé dé yíanore yó zana giyé. Ar ódode aró uggwá Rohingya ziyán niki Bokcú fara asé, Bokcú farar hálor mari, góror mari kessú nái dé yíanolla buliyóre hálot endilla zai maitto giyé, zai maitto giyé dé héçe ziyán Mog bagi ókkol asé, ítara lof faiyóre beca beci mara dóra goijjé hoódde yíanoré zana giyé. Ar de yían niki Bokcú farar mazé táke de uggwá Ruáingga Azizul Hók, bafor nam Nuru, 35 bosór, ar hítare de niki bañcór laçí asé, iín loiyóre beca beci fiçóttu mariyóre beca beci zohóm ói giyé goi. Ar hítare 31 tarík Ogost 2024 or din duijja hás goríyóre hálor mazé massá de héçe lof faiyé bar. Mog bagiye tuáñra añárar order sára eçé kiyólla aiccó, tuáñra kala ókkolóre añára no niyóilto hoóilam de noní, tuáñra niyóillo kiyá buli hoiyóre endilla beca beci mara dóra goijjé de híinor video foto faa giyé, kintu YouTube or mazé híinor mana de hísabe añára tuli no farir. Ar héndilla ziín niki insánor de héndilla no mari, honó ekkán insánore e torika loiyóre mari no fare, januarore de mari no fare de, héndilla mara iín Ruáingga ókkolore din bodin, din Mog bagi ókkol asé, ítara zulum gorí goríyóre gorér. Aró héndilla oinno mikkáttun dhoóñr dhoóñr moloi ókkolor cókol loiyóre dhoóñr dhoóñr héndilla Mog bagir loi mili de moloi ókkol asé, ítarare Ruáingga ókkol ziín niki besára óiye, thalaiye, ítararttú murubbi ókkol dhakiyóre fottí din endilla mocóra ókkol goré, añára joldittú joldi Mongdure kobza gorí felaiyum, tuáñrattú Bangladecót zaa no foribó, tuáñra cánti sáte tái faribá, ar tuáñrare mara dóra no goríyum, ziín niki epparattú epparat zaite tuáñrattún thoken za lage, iín no laibo. Ar héndilla tará din bodin hoileyó, ziín niki Ruáingga ókkol asé, ítara sual gorédde, tuáñra zodi héndilla gomot dói gile añárar fuain ziín niki dóri loi giyé goi, iínoré giya wafes eri no dór, iínoré kiyólla tuáñra óde bañdíyóre raikkó, ar tarár loi añárar hotábattára de hoitó no dór, héndilla hoiyé bar híinor honó ekkán juab no de, aró hoódde héndilla ARSA, RSO baade military loiyóre taalukat asé de ítarare héndilla tuáñra joldittú joldi malumat do, añára dóriyóre loi zaiyum boi, añárattú ítarar hélaf action luwa foribó buli hoiyóre hoiyé. Ar ziín niki héndilla dóredde asé, maredde asé, ítarar yó military loiyóre taalukat asé buli hoiyóre yó rag gorí gorí beca beci maredde yíanor yó zana giyé. Ar ziín niki military council asé, hítara ódode tará yó zulum gorér, Ruáingga ókkolore Mog bagiye zulum gorér, kintu Mog bagiye uitará goijjé de híbattún aró dhabol gorí gorédde yíanoré dahá za. Ziín niki terrorist Mog bagi asé, hítarare Ruáingga ókkole support no goilleyó tará bolazuri support goré fán goríyoré héndilla nathok ókkol gorér ar Butidhongor mazé tará kobza goijjé de héndilla hísabe Ruáingga ókkol farattú zai zaiyóre dóri dóriyoré tuli tuli lizar goi de héndilla dahá zar ziyán Butidhong town, ziyán niki Tabbi Dhong buli hoiyóre Ruáinggar fara asé, yíanottún héndilla 31 tarík Ogost 2024 or din 15 zon foijjonto Ruáingga sai saiyóre loi giyé goi, ar hítarare loi giyé de hóbor asé, ar hítara hoçé raikké, ar hítarar hálot hondilla, hítara naki ziyata asé naki mora, yíanor hóbor odda tarár baf maiye no far buli hoiyóre yó hoódde yíanoré dahá zar. Aró héndilla Butidhongottún kessú Ruáingga ókkole hoódde beca beci Ruáinggar nojuwan fuain ókkol Mog bagiye 25 Ogost baade lótiyóre dóri dóriyoré farattún tuli tuliyoré loi giyé goi buli hoiyé. Aró hítara héndilla lizar goi de farattú dóri dóri lizar de híanolla beca diya Ruáinggar nojuwan fuain ókkol héndilla murar mazé faroré héndilla héndilla dai daiyóre luwai zar goi, kintu Bangladecor mazé aití muckil ói zar goi, kiyólla mura hár agagura de niki Mog bagi ókkol rasta asé de inor mazé asé de yíanolla lof faile mari félaibo de hé dhore tará beca diya Bangladecor elaka ai no farer, tará murar mazé honó dhilla goríyoré zindigi haçar buli hoiyóre hoódde yíanor yó zana zar. Ar héndilla 15 zon foijjonto Ruáingga ziyán niki Tabbi Dhong buli hoiyóre asé, hítarare loi giyé de aijjó honó hóbor nai. Ar añára Mog bagire dorhás goríyoré sair, añárar fuain din naki ziyata asé naki mori giyé goi, inor honó ekkán añárare information no der. Añára beca beci tarár fot dóri da hoi saiyé, kintu héndilla information ókkol no der buli hoi tarár family ókkolor torfottún hoódde yíanor yó zana zar. Aró ziín Mog bagi terrorist ókkol asé, hítara Ruáingga ókkolore beca beci dhomki ókkol dedde, hondilla hoilé tuáñra ziín niki Bangali ókkol asó, hítara Bangla sim ziín niki asé híin Butidhong townor mazé estemal gorí no faribá. Ar ziín niki estemal goródde héndilla lof fadde ói gile hítare héndilla kanuni torika loiyóre action luwa zaibo, sáza diya zaibo, aró ziyán niki Poiyunle buli hoi Rohingyar fara asé, híyanor mazé endilla Mog bagiye dómki diyóre hoódde, tuáñra zedún niki Bangla sim card asé, híinore Mog bagir átor mazé gosái dógai, aró ítara dómki dedde gosái diyé de, no tar dóite gile, endilla gosái no dóite gile, order no mano dóite gile, tuáñrare kanuni torika loiyóre action luwa zaibo, ar thiañ yó gunari luwa zaibo, ar 3 mac, 3 mac ziyólo diya zaibo buli hoi, Butidong town or mazé endilla zin niki Rohingyar fara ókkol asé, ítarare dómki diyóre Mog bagiye raikké hoódde yíanore yó zana giya. Ar héndilla kessú kessú tilifón gorí fare, zin niki Mog bagir dabbe ókkol asé, ítara héndilla dhak loi efán gorí loi, ek kol, yani ek kolor mazé 15 minit, 15 minit hotá hoilé tarare 5000 tiañ diya foré, ar Bangla tiañ 5000 diya foré de, Borma tiañ honó engorí no soler, Bangla tiañ 5000 diya foré, tara no failé yó, egana guccí inottú tarare bori diya foré buli hoi, ar yó hoódde yíanore yó zana giyé. Ar ódode endilla 10 zon foijjonto Rohingya, ziyán niki Senepian buli hoiyóre Rohingyar fara asé, yíanor mazé Ogostor 17 tarikká Mog bagiye loi giyé goi de, aij foijjonto héndilla eri no de hoódde yíanore yó zana giyé. Ar zin Mog bagi ókkol asé, hítara Mongdu Butidongor mazé yíantu 2 macor bútore héndilla 1500-or uore Rohingyar nojuwan ókkol sai saiyóre dóri loi giyé goi, ar hítarare naki ziyata raikké naki mari felaiyé yíanor udda hóbor nai buli hoiyóre Mongdu Butidongottún Rohingya ókkole DVR or mazé hóbor zanaiyé. Ar héndilla Arkanor bútore beca beci zulum Moge failé yó gorér, military council e failé yó gorér, yíanolla buliyóre Rohingya ókkol héndilla Bangladecor mazé sára lebolla kucíc gorér, ar din bodin ítara bút loiyóre Bangladecor héçake zaibolla kucíc gorédde héçe. Zin Mog bagi ókkol asé, ítara beca beci tiañ foicá usól gorér, ar Mog bagi kobza goijjé de zaga zin niki asé, híinor mazé sára loi de Rohingya ítarare héndilla zulum gorédde yíanolla bordac gorí no fariyóre Bangladecor héçake faraibolla kucíc gorér, ar héndilla gór sára bari sára óiye de hítara bút loiyóre Bangladecor héçake faraibolla kucíc goríbar cómot mazé hálor mukór mazé zin Bangha ókkol baindá accíl híinot Mog bagiye zaga loiyé, ítara héndilla ekkán bút zodi yíantu niyólodde óite gile hálottún 5 lak tiañ dóre Mog bagire tiañ diya foré, ar tiañ diya foré de foré zin niki family ókkolor cisbis ókkol asé, iínoré yó sai siti gañçi biçi bisariyóre hár ekka za sai, zin niki saiyó sadheng ókkol héndilla hagos fottor ókkol asé, iínoré yó Mog bagiye loi féledde yíanoré yó zana giyé. Yani hagos fottor óile honíkkottún zaga zominor hagos, baade indudu sarang, baade héndilla yai keppiya gosái diyé de piyek bain, héndilla héndilla zin niki sobut fottor Arkanor mazé accíl de, Arkanor decitta de iínor sobut fottor zin niki asé, iínoré Mog bagiye sai saiyóre loi féler. Yani Bangladecor héçake zailé arekbar wabes aibar cómot mazé sobut fottor Rohingya ókkole dahái no fare fán Mog bagiye torika ibare gorér. Kiyólla hoilé beca diya 2017 mazé zin niki Rohingya ókkol Bangladecor héçake faraiyé goi, zen tarar gin furi no za, ítara nizor gaire goríyóre kessú enjudu sára yai keppiya baade piyek bain, héndilla mesarangor héndilla malumat ókkol, óice omu ókkolor ikka ukka malumat zin niki asé, iínoré lizai faijjé kessú iye zen tarar furi no za goi, héndilla adda dahái no fare fán. Zin Mog bagi ókkol asé, ítara military council ottún aró dhabol goríyóre zulum ottasari ókkol gorér, Arkanor mazé Rohingya ókkol táikke de híanor sobut fottor saf gorí mitaibolla ar zin niki military council ottu meddeng ókkol asé, iín military council ottu asé de, kintu Rohingya koumor átor mazé zin niki asé, iín héndilla Rohingya koumor átot tákibo, kintu Bormar héçakor híin loi milaibolla kucíc gora foredde óite gile, ítarar meddeng zin asé, iínoré táa foribo. Ehón Mog bagittu honó meddeng hísabe no táibo de hísabe, zin niki Rohingya ókkolor meddeng ókkol, héndilla saiyó sadheng ókkol asé, iínoré loi féledde óite gile, Rohingya ehón zaibo de ítararé wabes luwa no foribó, kiyólla honó sobut fottor nái. Ar Mog bagir átor mazé yó nam hoilé iín no táibo. Hé hísafe Rohingya iín dergói dóite gile ar góli no farer fán Mog bagiye Arkanor mazé Rohingya sára zaga banaibar zibá niki moksod asé, ibár mazé modot goré fán endilla ói zargói buli hoiyóre yó hoór. Ar becadiya Rohingya ókkol endilla Bangladecór héçe zaibar cómot ziín buçó ókkol asé híin Bangladecór BGB r átor mazé dóra hádde óite gile Bangladecór BGB ye gáñthir mazé toitta bon goríyore, ar yiántu hoddinor bútore 500 foijjonto Rohingyare endilla toitta bon gorí aijje, baade 30 tarikóttu 31 tarikór mazé 150 zon foijjonto Bolazuri Bormar héçe fargara diye hoódde yiánor yó zana giyé. Ar ziín niki ARSO buli hoiyóre Rohingyar átiyar dóijje de farti asé, itarar torfóttun bút híin aibar cómot ló fadde óite gile, ítarar yó ekkán bútor mazé Bangla thiañ endilla 3000, 4000, endilla 20000, 30000, ekzon ofisar 3000, 4000, endilla, endilla yó diya fore buli hoi, endilla Bormar héçakottún ehón toitta aiccé dé Rohingya híinor torfóttun DVR or mazé hóbor zanaiyé. Ar Bangladecór kemor mazé yó ódode tarár pawar zibá niki asé, ibáre kaim rakíbolla tarár torfóttun héndilla din bodin kem ókkolor mazé hámla ókkol gorédde yiánor yó zana giyé. Ar goto hailla héndilla kessú kemor mazé hámla goríyore kessú Rohingya ókkol mari félaiyé, ar kessú héndilla beca beci zohóm óiye dé yiánoré zana giyé. Ar Hasinar hókumotor thaimor mazé tará APBn fulic ziín niki asé, itaráre thiañ hábaiyore Rohingya koumoré kemor bútore ziín niki zulum goijjíl, ódode dobdoba híba kaim rakíbolla. Ehón zettór mazé hókumot bodoli giyé goi, ar Rohingya koumoré cúndor gorí rakíbo fán héndilla dekíyore, e dahait farti itarar torfóttun ódode kemor mazé urusul rakí, ar tarár dhororé Rohingya refuji ziín niki asé, itarár dilor bútore kaim rakíbolla buliyore kucíc gorédde buli hoi, héndilla Rohingya ókkole hoódde yiánor yó zana zar. Ar Rohingya ziín niki Bangladecór kemor mazé asé, itará din bodin zulum ottacari ókkol hár, ar din bodin hítara héndilla hálot ókkol óileyo honó uggúa fulicor torfóttun hítarar hélaf ekcen lodde nái buli hoi refuji ókkolor torfóttun hoódde yiánor yó zana zar. Ar Bangladecót asé dé Rohingya híinoré Bormar mazé wafes foóñsaibolla buliyore hás gorí zibá niki Bangladecór Jamaat Islam asé, ibá dá Cinar embasi loiyore hás gorí 2 gónta foijjonto mocora goijjé hoódde yiánor yó zana giyé. Ar Rohingya koumoré izzotor sáte, hefazotor sáte tarár hók taráre di wafes Arkanor mazé foóñsaibolla buliyore Jamaat Islamor torfóttun hoiyé. Ar dui decór taalukator babote yó hás gorí mocora ókkol goijjé buli hoi Jamaat Islamor cífor torfóttun midiya ókkolore Cinar embasadoror fúañti boyan ókkol diyé dé yiánor yó dahá giyé. Ar ziín niki Rohingya asé, hítara ehón noiya hókumot uiththé dé híbattún héndilla sefti sikiuriti sáñte kemor mazé tákibolla, ar Rohingya koum de dún niki Bangladecór sára loiyé, itaráre bolazuri duñrai no di, nizor decór mazé izzotor sáñte, hefazotor sáñte furafur hók loiyore Bormar mazé wafes de beçaibolla, ar Rohingya koumor uore óiye de zulum híinor hélaf duniyar bisar mutabek héndilla bisaror mazé yó héndilla modot goríbolla buliyore Bangladecór noiya hókumotore Rohingya koumor torfóttun beca beci dorhás goijjé dé yiánor yó dahá giyé. Añára Rohingyar hóbor gín saiyó de yíanolla beca beci cúkuriya. Lagatar muntu saito mone hoó de gile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báiyor hañsé foóñsaito mone hoó de gile share goriba buli acá gorí. Aijjar hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.